Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Эпир ҫулсеренех чи чаплӑ вӗрентекенсене, вӑл шутра ача пахчинче пӗлӳ паракансене те суйласа илетпӗр, конкурс алли витӗр кӑларатпӑр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2018 кӑҫал хӑҫан пуҫланса, хӑҫан вӗҫленмелле тата унта камсем суйланаҫҫӗ, ҫакӑн пирки калаҫма ыйтатпӑр эпир сире. Чӑнах та ӗнтӗ шкулта ӗҫлекенсене, вӗрентекенсене валли те, ачасен ҫуртӗнче ӗҫлекенсем валли те пирӗн тӗрлӗрен професси конкурсӗсем иртсе пыраҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пирӗн республикӑра професси дебючӗ конкурс иртет. Кунта ҫамрӑк вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑнах та кӑҫал ӗнтӗ ҫак республика шайӗнче ҫак конкурс пулса иртрӗ. 19 вӗрентекен хутшӑнчӗ ҫак конкурса. Вӗсенчен 5 лауреатне суйласа илтӗмӗр. Чӑнах та эпӗ ҫак конкурса хутшӑнакан вӗрентекенсемпе паллашма карӑм. Вӗсен хушшинче физика, математика, хими, географи, истори, вырӑс чӗлхи вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Ытти ҫулсенче ытларах ӗнтӗ начальный классенче ӗҫлекен вӗрентекенсем, вырӑс чӗлхи вӗрентекенсем хутшӑнаканччӗ. Кӑҫал математика, хими, физика учителӗсем хутшӑннишӗн эп савӑнса тӑтӑм. Чӑнах та ҫамрӑксене пӑхан та хамӑр шкулта ӗҫлеме пуҫланисем аса килеҫҫӗ. Ҫамрӑксем паянхи кун шкула килекен ҫамрӑксем чӑнах та питӗ интереслӗ. Вӗсене шкулта вӗренекенсем килӗштереҫҫӗ. Вӗсем ҫамрӑксемпе пӗр пекрех шутлаҫҫӗ тесе каламалла. Пӗр чӗлхепе вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун шкула килекен ҫамрӑксемшӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен те мӗн каламалла, ытларах шкулсенче 20, 25, 30 ҫул ӗҫлекен вӗрентекенсем ытларах тесе каласа парасшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун шкула ҫамрӑксем килччӗр тесе шкул пуҫлӑхӗсем те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек эпир те министерствӑра ӗҫлекенсем те ҫак ҫамрӑксене шкула килтерес тесе нумай ӗҫ тӑватпӑр. Асӑнса хӑварӑр-ха, пӳлсех ыйтам сирӗнтен. Миҫе номинаци иртет, миҫе конкурс? Паянхи кун ултӑ конкурс иртет. Ҫак шкулта ӗҫлекенсем валли ӗнтӗ тӗрлӗ професси енӗпе ӗҫлекенсем валли. Ҫак конкурссӑр пуҫне тата тӑван чӗлхе вӗрентекенӗ, чи лайӑх класс ертӳҫи, педагог-психолог, социальный педагог, лайӑх чи лайӑх воспитатель, чи лайӑх учитель конкурссем иртеҫҫӗ. Кӑҫал тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен конкурсне урӑхларах шайра ирттересшӗн, ҫӳлтерех шайра ирттересшӗн. Улттӑмӗш апрельте 47-мӗш шкулта республика шайӗнче иртекен тапхӑр пулать. Паянхи кун ҫак конкурса малтанхи тапхӑрӗнчен те 60 ытла вӗрентекен хутшӑнчӗҫ. Республика шайӗнчи тапхӑрта хутшӑнакансем улттӑмӗш апрельте 11 ҫын. Вӗсен хушшинче тутартан килнӗ вӗрентекен те пур. Вӗсем вара тутар чӗлхине епле вӗрентмелли Чӑваш чӗлхине мӗнле вӗрентмелли ҫинчен каласа параҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнсе каймалла. Вӗсем урок ирттереҫҫӗ, хӑйсем чӑваш чӗлхине мӗнле юратни ҫинчен каласа параҫҫӗ, наци костюмне тӑхӑнса хамӑрӑн чӑваш халӑх костюмӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак конкурс лайӑх иртессе шанса тӑратпӑр. Паянхи кун чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем чӑнах та республикӑра вӗсем нумай, пирӗн республикӑра кӑна мар, вӗсем Тутарта, Ульяновски облаҫӗнче, Тюменьте, ытти-ытти республикӑсенче те, облаҫсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ӗҫлекенсене кӑна мар, ытти республикӑра ӗҫлекенсене те чӗнтӗмӗр ҫак конкурсра хутшӑнма. Тулашран килнӗ вӗрентекенсем нумайӑн-и вара? Улттӑмӗш апрельтен те 47-мӗш шкулта пӗр ҫын кӑна Тутартан килнӗ вӗрентекен пулать. Ытти ҫулсенчен те эпир ҫак конкурса тата ытларах сарма тесе шутлатпӑр ӗнтӗ, ытти республикӑсенчен те килессе шанса тӑратпӑр. Тӗрӗсе кӑлантӑм-и, Алевтина Николаевна, хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсенче суйласа илеҫҫӗ малтан? Хӑҫанччен пырать ҫак тапхӑр? Малтанласа март уйӑхӗнче районсенче, хуларсенче иртекен тапхӑр пулать. Апрель уйӑхӗнче вара ҫак районсенче чи пултаруллӑ. Пултаруллӑ вӗрентекенсем, специалистсем республика шайӗнче хутшӑнаҫҫӗ. Апрель уйӑхӗнче пирӗн халь апрель пуҫламӑшӗнчех социальный педагог, педагог-психолог конкурсӗсем иртеҫҫӗ. Апрель варринче 12-13-мӗш числосенче ӗнтӗ чи лайӑх класс ертӳҫи конкурс пулать. 19-мӗш 20-мӗш апрельсенче чи лайӑх вӗрентекен конкурс пулать. Вара ҫак конкурссенче пилӗкшер лауреат суйласа илӗппӗр. Чи пултаруллисем, маттуррисем, хӑйсен опытне лайӑх кӑтартса панӑ специалистсем вара 28 апрельте сцена ҫинче хӑйсем паянхи кун те вӗсем вӗрентекенсем пӗлмеҫ, кам вӗсен хушшинче пӗрремӗш вырӑна тухнисем. 28 апрельте вара ҫавӑн пек чаплӑ уяв ирттерсе чыслаҫҫӗ. Вара ҫавӑн чухне кӑна вӗсем кам пӗрремӗш вырӑна тухни, кам самый лайӑх пулнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнта чи-чи ӑсти, пуҫарулли, маттурри вара кайран Раҫҫей шайӗнче хутшӑнать-и? Ҫапла. Хӑҫан пулать вӑл? Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссем вӗсем сентябрь, октябрь уйӑхӗнче иртеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑна тухнисем чи маттуррисем вара Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурсра Чӑваш Республикине кӑтартса параҫҫӗ. Ман яланах ҫакӑн пек ыйту ҫуралать. Ят-сумсӑр пуҫне, ят-шывсӑр пуҫне тата ҫак конкурс мӗн парать-ши? Паллах, ӑсталӑхӗ, ӑсталӑхне туптанисӗр пуҫне категори ӳсет-ши вӗсен е шалу хушӑнать-ши? Ҫавӑн пек пулӑшусем пулаҫҫӗ-и? Республика шайӗнче чи лайӑх вӗрентекен, чи лайӑх воспитатель, чи лайӑх класс ертӳҫи вӗсем пурте хамӑр республикӑн пуҫлӑхӗнчен грант илеҫҫӗ. Укҫан калӑпӑшӗ пирки тӳрех ыйтса юлам-ха апла пулсассӑн. Укҫа калӑпӑшӗ ӗнтӗ темлех пысӑк тесех каламалла мар, но ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пирӗн вӗрентекенсене вӑл пулӑшу тесе каласшӑн 100 000, 50 000. Пӗчӗк укҫа мар-ха вӑл тӗрӗссипе. Мар-ха. Вӑл укҫапа ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсем, кӗнекесем те кӑларма пулать. Енчен те вӗрентекен пуҫаруллӑ пулсассӑн. Пуҫаруллӑ пулсан. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак конкурссенче хутшӑнакан вӗрентекенсем вӗсем хӑйсемпе хӑйсен хушшинче калаҫса, пӗр-пӗрин ҫине пӑхса тата ытларах та малалла та талпӑнакан вӗрентекенсем тесе каласшӑн эпӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ кайран шкул директорӗ те пулать. 2000-мӗш ҫулта Раҫҫей шайӗнче победитель пулнӑ Волков Владислав Константинович паянхи кун Аликово ялӗн районӗнче шкул директорӗ пулса ӗҫлет. Вӗсем ҫак конкурссене хутшӑнса хӑйсе кӑтартаҫ. Ытти ҫынсем, ытти вӗрентекенсемпе калаҫса вӗсен опытне илеҫҫӗ тата малалла ҫитӗнӳсем тӑвас текен ҫынсем тесе калап эп вӗсене. Мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир хутшӑнакансене? Ӑнӑҫу. Тата ыйтса юлам-ха, мӗне кура хакласа илеҫҫӗ вӗсем, мӗнле суйласа илеҫҫӗ? Вӗсен пурин те пӗр пек ыйту пулать, вӗсен пурин те пӗр пек урок пулать. Конкурса хутшӑнакан ҫын, хутшӑнакансене валли пурне те пӗр пек заданисем параҫҫӗ. Урок кӑтартаҫҫӗ, мастер-класс, тӗрлӗрен ыйтусем ҫине хуравлаҫҫӗ. Кашни конкурсӑн хӑйсен этапӗсем пур. Вӗсем тӗрлӗрен, пӗр-пӗрне пӗр пекех мар вӗсем. Кашни учителе вӗрентекен заданисене пӗр пек илет. Хушасса хӑнӑхтарусем пӗр пек пулаҫҫӗ, анчах та вӗрентекен мӗнле ӑна калӑпласа Хӑйне мӗнле кӑтартса парать. Хӑш пӗтӗм учитель, пӗтӗм вӗрентекен конкурссенче хутшӑнаймасть, мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗри питӗ хумханать, хӑшӗ-пӗри вӑтанать темелле. Хӑш чухне шкулта питӗ лайӑх ӗҫлекен вӗрентекен те конкурссене хутшӑнасшӑн мар. Тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ вӗсем чӑнах та пултаруллӑ учитель вӗрентекенсем. Ҫав вӑхӑтрах конкурссене хутшӑнма вӗсем вӑтанаҫҫӗ. Сӑпайлӑ. Сӑпайлӑ вӗсем. Конкурссене те ытларах ҫамрӑксем хутшӑнасшӑн. Вӗсем ытларах хӑюллӑрах пуль тесе шутлап вӗсене. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑюллӑхӗ ҫитет. Теветкеллӗхӗ пур. Теветкеллӗхӗ пур. Ҫавӑнпа та вӗсем ытлашши хӑраса тӑмаҫҫӗ. Тепӗр хут асӑнса хӑварар-ха ҫӗнтерӳҫӗсене хӑҫан пӗлӗпӗр эпир? Ҫӗнтерӳсене, ҫӗнтерӳҫӗсене эпир апрелӗн 28-мӗшӗнче пӗлӗпӗр. Ҫак тӗрлӗ профессине, професси конкурсӗсенче пултаруллисене 28-мӗш апрельте палӑртса хӑваратпӑр. Эпир вара хамӑр кӑларӑмсенче вӗсем пирки каласа парӑпӑр. Каласа парӑпӑр. Паянхи калаҫушӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире, Алевтина Николаевна. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сире аса илтеретӗп. Тӗплӗ калаҫӑва манпа пӗрле тӑсаканӗ паян Чӑваш Республикин вӗрентӳпе Ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова пулчӗ. Паян эпир ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2018 пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ еплерех. иртни пирки, ун тапхӑрӗ пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.